lebih ekstrim dan lebih menakutkan. Apa? Salah satu episod memaparkan seorang lelaki yang jatuh cinta dengan keretanya sendiri. Serius? Tahap yang ekstrim. Waduh, ini dunia mau kiamat nih guys. Allah menciptakan kita berpasang-pasangan, lelaki dan perempuan. Kalau lelaki dan lelaki itu udah menyimpang lah, perempuan dan perempuan udah menyimpang. Ini manusia dengan kereta, apa benda nih geng? Dan ini gila, ini biar betul guys ya. Jadi reality show, rancangan TV dimana ini anak-anak survive ya, survivor hidup tanpa adults, orang tua. Ayo sabre, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini. Waalaikumsalam, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat Re ya. Amin ya rabbal alamin. Oke geng, tanpa buang masa, Faktau Channel upload video terbaru. Dan gila sih. Kalau prank lift ya, ini saya pernah nonton nih guys. Dan ini ada di negara Jepun. Oke, 10 reality show paling kejam dan pelik dunia ya. Nampak lawak tapi sebenarnya oke lah geng, karena memang ada beberapa yang request dari DM Instagram. Kita akan coba nonton geng video terbaru dari Faktau Channel. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan saya letakkan link Shopee yang ada di bawah ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk beli jam tangan, smartwatch. Boleh kalian check out sekarang juga geng. Oke, kita akan coba nonton geng bersama-sama video terbaru dari Faktau Channel guys. Rancangan ini tentukan kurang hidup atau I think maybe the biggest thing that I don't like about this show is it seems to manipulate the contestants. It's upsetting in a lot of ways. What this producer and all the people who worked for him did to this poor guy. I don't know what your values are, but certainly this show does not fit in any set of values. Oke. Apaan tuh? Suatu ketika dahulu, reality show hanyalah hiburan ringan seperti nyanyian, masakan dan tarian. Namun apabila rating menjadi segalanya, persaingan mula menjadi kejam. Demi kelainan dan tontonan tinggi, produser sanggup mencipta idea yang semakin pelik, ekstrim dan tidak masuk akal. Bukan sekadar menguji fizikal, tetapi merosakkan kewarasan mental. Gila sih Dalam ini. video ini, Faktau akan bongkarkan apa yang sebenarnya berlaku selepas kamera dihentikan dalam rancangan hiburan paling ekstrim di dunia. 10 reality show paling pelik di dunia yang tak patut wujud. Okey. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa tekan loceng. Subscribe, tekan lonceng. 10. Oke. Kid Nation. Kid Nation. Pada tahun 1954, William Golding menulis sebuah novel berjudul Lord of the Flies yang mengisahkan tentang sekumpulan kanak-kanak cuba membina masyarakat Kanak-kanak sendiri loh. di sebuah pulau tanpa orang dewasa. Walau bagaimanapun, kisah itu berakhir dengan keganasan dan tragedi. Namun pada tahun 2007, CBS mengejutkan dunia apabila mereka menjadikan idea itu Imagine a world with no adults. kepada realiti melalui rancangan Kid Nation. To Kid Nation. Rancangan ini difilmkan di sebuah bandar terbiar di New Mexico, di mana 40 orang kanak-kanak berumur antara 8 hingga 15 tahun diletakkan di kawasan terpencil untuk membina bandar mereka sendiri selama 40 hari. Tiada seorang pun orang dewasa di tempat itu. Yang ada cumalah kru kamera yang diarahkan untuk tidak campur tangan. I'm not gonna be with my parents. There's no adults, and I think I'm gonna out here because there's nothing. Pada awalnya, ia kelihatan seperti satu pengembaraan. Are you ready? Tetapi, kanak-kanak dipaksa membawa bekalan berat. Tidur beralaskan tilam nipis dan hanya makan makanan dalam tin serta kacang kering.
Jika cedera, mereka perlu merawat diri sendiri tanpa bantuan orang dewasa, melainkan ia betul-betul serius. Is it a sudden pain or a... Yes. Apabila keadaan semakin buruk, We all lay down. Whoa, stop. ramai penonton mula membuat laporan polis sehingga pihak berkuasa terpaksa datang dan menghentikan rancangan itu. Namun pihak produser berjaya menghalang dan rancangan itu diteruskan. Dipendekkan cerita, disebabkan keadaan semakin teruk, rancangan itu cuma bertahan selama 6 minggu dan ia akhirnya terpaksa dihentikan. Kid Nation telah dikecam oleh penonton sebagai satu bentuk buruh paksaan terhadap kanak-kanak. Namun hingga kini CBS masih mempertahankannya sebagai aktiviti berkelah. Living conditions would have flown if the serius, Child gang. Protective Services inspector had shown up. We sent inspectors to the site to see exactly what's going on. This is a reality show and where children are used to make money on Dan ini gila, ini biar betul guys ya. Jadi reality show, rancangan TV di mana ini anak-anak survivor hidup tanpa adults, orang tua. Ya kalian bisa bayangkan ya bagaimana randomnya mereka, bagaimana ini sorry to say, bagaimana ngawurnya mereka, gelabahnya mereka guys ya. Yang saya takutkan nih ada kekerasan karena tidak ada hukum di situ tampaknya guys. Astagfirullahaladzim, ini jujur aku baru tahu geng, ada reality show yang gila ya macam nih guys. Ya Allah, astagfirullahaladzim. little I squeezy. think the producers truly crossed the line with these kids. Gila. 9. My Strange Addiction. Oke, apa ini? Seperti namanya, My Strange Addiction memaparkan manusia dari pelbagai negara yang mempunyai tabiat pelik. Namun pihak produser tidak berminat dengan tabiat biasa seperti perjudian atau bahan terlarang. Apa yang mereka paparkan jauh lebih gelap, lebih ekstrim dan lebih menakutkan. Apa? Salah satu episod memaparkan seorang lelaki yang jatuh cinta dengan keretanya sendiri. Serius? Tahap yang ekstrim. Aduh, ini dunia mau kiamat nih guys. Allah menciptakan kita berpasang-pasangan, lelaki dan perempuan. Kalau lelaki dan lelaki itu udah menyimpang lah, perempuan dengan perempuan udah menyimpang. Ini manusia dengan kereta, apa benda nih geng? Ya gimana guys ya, ini menurut akal pikiran kita ini tak logik ini guys. Lebih sedap, lebih enak dengan wanita ya, ini kalau kita orang yang normal ya, itu lebih sedap, lebih enak berpasangan dengan wanita. Tapi ini berpasangan dengan kereta. Astagfirullahaladzim, ini biar betul lah geng. Memang babi yang kau ni. Say it was love at first sight. His body and then his interior and everything just together just seemed to fit. And I just felt an instant connection. Malah terdapat juga tabiat pelik lain yang sangat-sangat mengganggu, seperti wanita yang suka makan katilnya sendiri. Hah? My name is Jennifer, and I'm addicted to eating mattresses. Makan? Astagfirullahaladzim. Roti John, nasi lemak, hamburger, apalagi geng, soto, sate, nasi goreng lebih sedap. Kenapa makan katil? Kalau udah seperti ini namanya penyimpangan lah guys ya. My name is Jennifer, and I'm addicted to eating mattresses. Wanita yang suka tidur dengan hair dryer terbuka di sebelahnya. She one night. Oke lah, kalau ini masih oke lah. The sound of Hair it, dryer. the warmth of it, just instantly put me to sleep. Sehinggalah Okey. tahap kemuncak apabila rancangan itu memaparkan seorang wanita yang mempunyai tabiat yang sangat bahaya. Apa? Oh, Namun rancangan ini akhirnya dihentikan pada tahun 2015. nah sebaik dah berhenti. 8. 8. Scare Tactics. Apa pula nih? Orang mungkin pernah menonton rancangan prank Oke, ini lucu sih ini. dan antara yang paling terkenal adalah Just for Laugh Gag. Ya. Kalau ini lucu guys, ya kan, maksudnya humor dia itu positif ya, tidak yang pelik-pelik ya kan.
Namun rancangan Scare Tactics yang dihasilkan pada tahun 2003 membawa konsep ini ke tahap yang jauh lebih gelap dan menakutkan. Welcome to Scare Tactics, where the cameras are hidden and people's everyday fears are exposed. Objektifnya untuk menakutkan mangsa sehingga ke tahap trauma. Okey. Dalam rancangan ini, kamera tersembunyi dipasang sebelum mangsa dibawa ke situasi yang menakutkan seperti dikejar raksasa, diculik makhluk asing atau diganggu oleh hantu. Okey. Mangsa dipilih oleh rakan mereka sendiri yang menghantar permohonan kepada pihak penganjur. Selepas permohonan diluluskan, pihak produksi akan menempah kostum, mengupah pelakon serta kru kesan khas untuk mencipta senario yang kelihatan benar-benar nyata. Konsepnya jadi dia lebih ke unsur prank, menakut-nakuti, tapi ini mungkin nampaknya terlampau ya, atau melampau guys ya, sampai para target ini sampai dia trauma. Prank biasanya bermula dengan situasi normal seperti temu duga kerja atau sedang memandu kereta. Namun dalam sekelip mata semuanya berubah menjadi mimpi ngeri. Zombie. Kalau ini lah. Masa hampir hilang kawalan, barulah kru keluar dan berdedahkan kebenaran. Ya. You shouldn't be. You're on Scare Tactics. Tapi sampai trauma guys. Reaksi daripada penonton sehinggalah pada tahun 2002 apabila Scare Tactics mengambil mangsa bernama Kara Blanc. Rakan-rakannya telah membawa Kara ke satu tempat yang terpencil dan dia kemudian telah dikejar oleh pelakon yang memakai kostum makhluk asing. Perkara itu bukan sahaja menyebabkan dia dimasukkan ke hospital kerana cedera, malah turut memberi kesan trauma yang sangat-sangat mendalam pada Kara yang akhirnya menyaman pihak produksi sehingga menerima pampasan sejumlah 7 angka. Cuba korang bayangkan bagaimana sekiranya mangsa mempunyai masalah jantung. Nah iya sih, bener. Itu logik ya. Macam mana kalau sang mangsa atau target itu punya sakit riwayat jantung ya kan, bisa bahaya guys. Oke. Iya sih. 7. Fear Factor. Siapa yang pernah nonton Fear Factor guys? Boleh komen ya. Dulu ada satu session ya, Fear Factor itu kan ekstrim sekali guys ya. Ada satu sesi di mana para target ya, peserta dari Fear Factor itu makan mata sapi secara mentah. Itu kalian bayangkan guys, mata sapi secara mentah dimakan. Saya masih ingat betul guys ya, reality show itu. Dan masa itu kalau tak silap saya masih sekolah menengah pertama guys. Itu ya, Fear Factor ini gila sih. Oke, kita lanjut nonton geng. Fear Factor ialah sebuah rancangan yang memaksa peserta berdepan dengan ketakutan paling besar mereka dengan peluang memenangi $50,000. Namun ketakutan yang dipaparkan bukanlah perkara biasa, ia jauh lebih ekstrim, berbahaya dan menguji had kemanusiaan. Betul, ekstrim sekali. Malah pengacaranya sendiri, Joe Rogan, pernah meramalkan sesuatu yang buruk pasti akan berlaku kerana cabaran yang terlalu berisiko dan yakin rancangan itu tidak akan bertahan lama. It was a preposterous show, like from the jump, and I always thought it was going to be canceled. I was like, this is the most insane idea for a television show I've ever heard. This is going to be canceled immediately. Fear Factor mula disiarkan pada tahun 2001 ketika rancangan reality semakin hilang populariti. Untuk menarik perhatian penonton, produser mencipta konsep yang lebih ekstrim. Peserta perlu menghadapi 3 cabaran ekstrim. Jika gagal, mereka akan disingkirkan. Kebiasaannya, cabaran ekstrim yang perlu mereka lakukan adalah seperti tergantung dalam keadaan terbalik setinggi 100 kaki, memakan sesuatu yang menjijikkan dan macam-macam lagi.
Namun pada Januari 2005, rancangan ini mula melampaui batas apabila peserta dicabar untuk minum jus yang dicampur dengan tikus, menyebabkan ramai penonton yang muntah dan loya apabila menontonnya. Akibatnya rancangan itu telah disaman sebanyak $2.5 juta, namun ditolak oleh mahkamah apabila rating mereka semakin jatuh dan banyak mendapat kritikan penonton. NBC akhirnya membatalkan rancangan itu pada tahun 2006. I used to host Fear Factor, and this is a true story. Sekarang dah ada botak sekarang. Semasa video ini dibuat, faktor tengok terdapat reboot terbaru untuk rancangan ini bertajuk Fear Factor House of Fear. Johnny Knoxville. And this is Fear Factor House of Fear. Sebenarnya rancangan ini itu bagus juga guys, serius lah guys ya. Dulu ketika masih belum ada internet, ya salah satu hiburan kita pada masa kecil ya. Kalau istilah mungkin kawan-kawan yang sekolah rendah ya sekarang sudah mempunyai istri, sudah punya keluarga ya guys ya, pasti pernah nonton rancangan ini guys ya. Tapi entah kenapa tiba-tiba semakin dewasa saya tak pernah jumpa rancangan ini. Ternyata sudah berakhir guys ya itu. Dan dari admin Faktor Channel 2026 nanti akan ada lagi nih guys rancangan yang sama, Fear Factor House of Fear. Aduh oke. Tapi memang agak kejam dan sangat menjijikan guys ketika yang makan itu, aduh, sampai ada beberapa peserta makan jus campur tikus. Aduh. Oke, kita lanjut lagi guys. 6. Bored Nobles. Oke. Seperti kita tahu, Jepun antara negara yang Jepun. terkenal dengan rancangan relatif pelik. Iya itu. Nah kan itu. Nah ini pernah. Nah tuh parah tuh guys, parah itu. Oh kalau ini bagus sih. Kepelikan itu pernah membawa kepada satu tragedi yang gelap dan ekstrim. Taikusu Kizoku atau Bored Nobles ialah rancangan Jepun pada tahun 2003 di mana pelawak dan pelakon yang digelar nobleman perlu menonton video pelik tanpa menunjukkan sebarang reaksi. Konsepnya hampir sama seperti Silent Library. Namun di sebalik hiburan itu tersimpan satu kisah gelap yang disembunyikan selama bertahun-tahun. Dalam episod bertajuk Oriental Rainbow, kru produksi menemui seorang lelaki tua yang tinggal bersendirian, di mana lelaki itu mendakwa mempunyai kebolehan luar biasa termasuk berjalan di atas api. Demi menaikkan view tontonan, produser memaksanya melakukan aksi itu di hadapan kamera. Di akhir video, lelaki itu gagal melakukan cabaran tersebut dan ia berakhir dengan ketawa. Nampak tak ada apa yang pelik kan? Sehinggalah akhbar tempatan Shukan Bunshun mula mendedahkan kisah sebenar. Pihak produksi menggunakan kerosin atau minyak tanah, iaitu bahan api yang mempunyai pelepasan haba yang sangat tinggi, dan lelaki itu dipaksa berjalan di atas api sebanyak 2 kali. Selepas cabaran, lelaki itu mengalami kecederaan teruk pada kakinya, tetapi tidak dibawa ke hospital. Sebaliknya diberikan wang dan dihantar pulang menggunakan taksi. Setelah keadaannya semakin teruk, barulah dia dihantar ke hospital. Namun kecederaan itu telah menyebabkan dia mengalami kegagalan buah pinggang dan akhirnya kehilangan nyawa. Ya Allah. Ini kadang Jepun itu pelik-pelik guys ya. Dari reality show-nya, rancangan TV-nya, bahkan industri film ika-ika yang pelik-pelik lah guys Jepun itu guys ya. Ya Allah. Oke. Kita lanjut lagi guys. 5. Shatter. Pada Januari 2004, Channel 4 menayangkan sebuah rancangan yang digelar oleh penonton sebagai salah satu rancangan paling kejam di dunia. Welcome to Shattered, a game like no other.
Shattered ialah rancangan realiti dari UK yang mencabar peserta untuk tidak tidur langsung, di mana 10 peserta ditempatkan di sebuah pasaraya terbengkalai yang diubah menjadi makmal dengan satu matlamat, iaitu tidak boleh tidur selama 7 hari berturut-turut demi memenangi wang tunai £100,000. Sepanjang cabaran, peserta dipantau melalui CCTV agar tidak memejamkan mata lebih daripada 10 saat. Setiap kali gagal, £1,000 ditolak daripada hadiah keseluruhan. Anytime any one of them falls asleep, shutting their eyes for 10 Ini aku baru tahu nih. the prize fund drops by £1,000. So, we need to help each other stay. Sampai dia menguap, guys. Berarti konsep dari rancangan TV ini, yang tidur duluan dia yang kalah, tetapi dia yang tidak tidur, tidak ngantuk ya, sampai semua orang itu tereliminasi, dialah sang pemenang ya. Oke, kalau ini sih cukup mencabar, tapi agak kejam juga sih guys ya. Kita harus menahan kantuk loh, coba bayangkan. Oke. Dan perkara inilah yang mencetuskan pergaduhan sesama mereka. Hari demi hari, peserta mula menunjukkan gejala pelik seperti halusinasi. Benar. Well, I'm the Prime Minister of Australia, so I think I just... Perubahan tingkah laku. Menakutkan guys. Dan tidak akan pelik, malah mereka dipaksa bermain permainan fizikal dan mental dalam keadaan keletihan ekstrim, dan jika gagal, mereka akan disingkirkan. Apa yang paling menyeksakan adalah cabaran terakhir di mana 3 peserta yang masih bertahan dipaksa baring di atas katil empuk. Siapa yang terakhir mampu menahan tidur akan diangkat sebagai juara. Walaupun ramai mengecam dan menghantar aduan kepada pejabat komunikasi UK, namun tiada tindakan diambil. Teringat pula fakta pasal kisah seram creepypasta mengenai Russian sleep experiment. Ini pernah saya tonton nih. Jadi kalau kalian macam mana guys? Apakah ini satu rancangan TV yang cukup menarik, menantang, atau bagaimana nih guys ya? Kalau kalian misal diizinkan ikut ya, apakah kalian ikut atau tidak guys ya? Ternyata ya impactnya guys ya, efek ketika orang tidak tidur atau ngantuk, ya sudah pasti akan terasa bingung, emosi ya, mungkin menunjukkan gejala-gejala yang tidak lazim ya, lalu ada melihat penampakan ya kan geng, itu aduh. Oke, ini aku baru tahu nih guys, dari UK ya. Oke, kita coba nonton next reality show apa lagi nih yang pelik di dunia nih guys. 4. The Push. Bayangkan rancangan ini boleh memaksa seseorang untuk mengambil nyawa orang lain. Serius? Pada tahun 2018. Welcome to The Push. The Push yang dihos oleh pakar mentalis Darren Brown ialah sebuah eksperimen sosial. Objektifnya menguji sejauh mana tekanan sosial mampu mempengaruhi seseorang untuk melakukan tindakan yang ekstrim. Can we be manipulated through social pressure to commit? Salah seorang peserta yang dipilih adalah Chris Kingston. Dalam rancangan itu, Chris dijemput ke sebuah majlis keramaian yang kelihatan normal. This guy, technical guru. All right, this is Chris. You're IT, are you? Yeah. Tapi apa yang dia tak tahu, semua orang di sekelilingnya adalah pelakon profesional. Setiap situasi direka untuk menguji tindak balasnya. Dan membawa dia ke tahap moral yang paling gelap, sehinggalah akhirnya Chris dihadapkan dengan keputusan yang mustahil. I'm not giving you a penny. You're my witness. You're my witness. Di mana dia dipaksa untuk mengambil nyawa sasaran. Put your hand on his back and give him one big push. Walaupun dia akhirnya memilih tidak melakukannya, rancangan ini tetap mendapat kecaman hebat. Ramai pakar mempersoalkan, adakah ia benar-benar untuk ilmu psikologi atau sekadar hiburan ekstrim yang melampaui batas. Bayangkan apa yang akan berlaku sekiranya Chris membuat keputusan tragik itu. Jadi dia ini lebih menekankan ujian guys ya, mental dia guys ya, psikologisnya seperti apa ketika membuat sebuah keputusan kan. Allahu Akbar. Oke.
Serem juga ini guys. Whatever it takes, do it. 3. The Great Donor Show. Oke. Apa akan berlaku Baru dengar nih. sekiranya nyawa seseorang ditentukan hanya melalui undian orang ramai? Holland, the new Big Donor Show told viewers that one lucky contestant of kidney failure could win a replacement organ from a terminally ill cancer patient. Itulah yang berlaku pada tahun 2007 apabila stesen televisyen Belanda BNN menerbitkan sebuah rancangan realiti kontroversi bertajuk The Great Donor Show. Konsepnya, seorang wanita bernama Lisa yang dikatakan sedang tenat akibat bara otak diminta memilih seorang daripada 3 peserta untuk menerima buah pinggangnya secara siaran langsung. Lebih mengejutkan, ketiga-tiga peserta itu merupakan pesakit sebenar yang sedang menunggu pemindahan organ. Setiap peserta perlu menceritakan kisah hidup dan sejarah perubatan mereka di hadapan kamera. Penonton kemudian diminta mengundi siapa yang layak hidup. Nyawa manusia dijadikan bahan undian. Rancangan ini mendapat kecaman hebat daripada Persatuan Perubatan seluruh dunia. Quite shocked that there can be a show where people actually Ini decide melampau kalau who's ini going guys. to live or who's going to and who gets the kidney, and they think it's a bit playing with the emotions and the Jadi nyawa manusia diundi. Biar betul. feelings of these very sick people. Ketika Lisa mahu mengumumkan pilihannya, satu kejutan besar berlaku di mana hos mendedahkan semuanya hanyalah lakonan dan Lisa pula sebenarnya ialah pelakon bernama Leonie dan dia tidak menghidapi bara. Oké. Wij geven vanavond geen neerweg. Dat vinden wij zelfs te ver gaan. En Lisa, of moet ik zeggen Leonie, want Lisa heet eigenlijk Leonie en is een actrice en is gelukkig kerngezond. Tetapi yang lebih menyedihkan, ketiga-tiga peserta yang tenat itu adalah pesakit sebenar yang turut ditipu demi menjayakan rancangan ini. Menurut pihak produksi, tujuan rancangan itu adalah untuk meningkatkan kesedaran tentang kekurangan penerima organ di Belanda. Seriously, we never planned to make a show where someone gives away his kidney because that's a bridge too far. So, kalau menurut kalian macam mana guys? Ya, reality show yang ini. Awalnya sih baik sih awalnya ya. Jadi meningkatkan kesadaran untuk donor ya. Tapi ini bukan donor darah, ini donor organ nih guys. Ya, aduh. Kalau kalian macam mana geng? Komen kalian. Boleh komen geng. Boleh komen ya. Apakah ini terlampau kejam atau bagaimana? Ya, boleh komen. Oke. Dan ini ada di Netherlands ya atau Belanda. Oke, next kita lanjut lagi. Right from the beginning, we realized that if we want to make a show like this, it has to be very special and it has to be a hoax. Walaupun pendaftaran penerima dilaporkan meningkat selepas siaran itu, rancangan ini tetap menimbulkan kemarahan dunia kerana melibatkan pesakit sebenar dalam sebuah permainan hidup dan mati. Ini yang kasihan ya. The program is called Big Donor Show. 3 people who need a new kidney. This is cynical exploitation. Ular satu dunia. Life-saving kidney operation. The makers of Big Brother have done it again. The Big Donor Show is designed to cause outrage. Unethical and tasteless. Transmission is set for Friday. The latest controversial program. A bad taste. Has reality Ular. gone too far? Oke, 2. Hajimete no Otsukai. Aduh, Yamete kurasa ika kimuchi. Pasti dari Jepun nih. Hajimete no Otsukai. Oke. Bayangkan kanak-kanak berumur 2 hingga 6 tahun berjalan kedua sendirian ke dunia sebenar tanpa ibu bapa di sisi. Yang berlaku dalam sebuah rancangan dari Jepun bertajuk Hajimete no Otsukai sekitar tahun 1991 yang kini dikenali seluruh dunia sebagai Old Enough di Netflix. Setiap episod, kanak-kanak kecil ini diberikan tugas pertama mereka seperti membeli barang, menghantar sesuatu atau berjalan jauh ke destinasi yang tidak dikenali. Namun perlu korang tahu, terdapat kru kamera yang menyamar untuk mengikuti mereka dari jarak dekat sepanjang rancangan. Walaupun rancangan ini mendapat pujian di Jepun kerana menonjolkan keberanian dan keyakinan diri kanak-kanak ini, confident kan? Di mata dunia, ia menimbulkan kontroversi. How old is old enough for children to be strong enough to carry out grown-up-sized errands? Are there general lessons you think that we can maybe take away from watching the show? Jadi dikecam di seluruh dunia guys ya.
Tapi kalau menurut kalian macam mana, geng? Jadi membiarkan anak-anak berjalan-jalan ya tanpa adanya orang tua, tapi setidaknya aman lah, guys. Pasti ya kan ya, pihak dari rancangan itu ada kameramen yang siap menjaga kan, ada mungkin security yang tak nampak kan. Jikalau ada apa-apa jaga-jaga kan, guys. Tapi nampaknya reality show dari Jepun ini dapat kecaman dari seluruh dunia nih, guys. Aduh, oke. Kalau menurut kalian gimana, geng? Boleh komen ya. Protected them and I put up some guardrails, but I would not do this. You're going to send a child out into the world to do something that they could get hurt, they could get abducted, you know, I mean, ya, like, takutnya how begitu is that kan. legal? How is it okay? Like, how is Apa pandangan korang? Ini yang bahaya nih, guys. Pinggir jalan. 1. Oke, 1. Susunu Denpa Shonen. Ini sama nih, guys. Ika Kimuchi nih. Susunu Denpa Shonen. Dari Jepun lagi nih, geng. Aduh. Korang pernah tak tengok cerita Truman Show? Good morning. Good morning. Oh, in case I don't see you, good afternoon, good The evening, Mess and nih. good night. Dalam cerita itu mengisahkan seorang lelaki bernama Truman Burbank yang hidup dalam dunia palsu tanpa dia sedari. Di mana sejak dilahirkan, dia sebenarnya dirakam sebagai rancangan TV reality 24 jam sebagai salah satu social eksperimen. Itulah yang berlaku Saya faham. seorang lelaki bernama Nasubi Ya. atau nama sebenarnya Tomoaki Hamatsu. Ini gila sih, guys, ini, guys. Semuanya bermula pada tahun 1998 dalam rancangan bertajuk Susunu Denpa Shonen, di mana Nasubi telah dipilih sebagai peserta dan dikurung dalam sebuah apartmen kecil tanpa makanan atau sebarang hubungan dengan dunia luar yang paling ekstrim. Dia tidak dibenarkan memakai pakaian. Ini. Satu-satunya cara untuk bertahan ialah menyertai peraduan di majalah dan memenangi hadiah secara random. Jika dia menang makanan, dia boleh makan. Oke, ini paling gila dan ekstrim sih, guys ya. Jadi rancangan TV ini, guys, sama sekali tidak ada yang namanya privacy ya, karena setiap yang kali kita lakukan selalu disorot oleh kamera, guys. Jika tidak, dia kelaparan. Pihak produksi memberitahu Nasubi bahawa dia akan dibebaskan selepas memenangi hadiah bernilai 1 juta yen dan rakaman itu tidak akan disiarkan secara langsung. Namun, semua itu hanyalah pembohongan. Tanpa pengetahuannya, rancangan ini sebenarnya disiarkan secara langsung kepada lebih 15 juta penonton di Jepun. Apa yang dia sangka sebagai cabaran biasa sebenarnya adalah eksperimen sosial yang kejam. Hari bertukar menjadi minggu, minggu menjadi bulan. Nasubi kadang-kadang tidak makan selama beberapa hari. Hadiah yang dimenangi pula selalunya tidak berguna, seperti kemah terlalu besar atau basikal yang tidak boleh ditunggang. Tanpa interaksi manusia, dia boleh bercakap dengan dirinya sendiri dan kamera, dan perlahan-lahan kewarasannya mula tergugat. At first I was excited and I was thinking about all kinds of things, like how to do something funny in this space. After about a week, I began to worry about whether I could really continue this on my own. Kalau korang nak tahu, kan? 100万になったってことですか? 本当ですか? Nasubi sebenarnya telah memenangi pertandingan itu, namun disebabkan pengarah tidak mahu menamatkan rancangan itu, dia membawa Nasubi berjalan di Korea, kononnya sebagai hadiah kemenangan, tetapi secara paksa. そこは? Dia mahu Nasubi meneruskan rancangan tersebut di Korea pula. Selepas 15 bulan penderitaan, Nasubi akhirnya berjaya memenangi hadiah yang mencukupi untuk dibebaskan. Walaupun rancangan ini sangat popular, ia telah dikecam kerana dianggap tidak berperi kemanusiaan. It's upsetting in a lot of ways. What this producer and all the people who worked for him did to this poor guy. Ia tamat pada 2002 dan dikenang sebagai contoh rancangan paling ekstrim dalam sejarah rancangan reality. Kalau berbicara tentang tidak berperi kemanusiaan, ya ini sorry to say, guys ya, Jepun udah dari dulu, guys, sejak dari zaman penjajah, guys ya. Apalagi dengan banyaknya rancangan TV
prank yang dilakukan oleh TV-TV Jepun guys, lalu fantasi-fantasi ika-ika yang aneh-aneh ya kan, paham-paham saja lah guys ya. Letak peri kemanusiaannya di mana nggak ada sama sekali guys ya. Jadi ya itulah guys, ya tidak semua, tapi kebanyakannya begitu, aneh-aneh pelik-pelik guys di Jepun itu ya. So geng, ya macam mana boleh komen di ruang komentar ya. Dari nomor 1 sampai 10 nih guys, yang mana nih yang kiranya kalian cukup seram nih ya, seluruh reality show yang ada di seluruh dunia ya, yang paling pelik, yang cukup kejam ya kan geng. Ya ini boleh komen di ruang komentar. Kalau saya sih yang nomor 10 tadi guys ya, anak-anak reality show ya, rancangan TV dikumpulkan nih, mereka bisa survivor tanpa adanya adults, orang tua guys ya. Itu aku baru tahu sih guys ya. Jadi sesama anak-anak mereka harus hidup ya selama beberapa puluh hari geng ya. Itu cukup menakutkan sih buat saya guys ya. Nah kalau dari sudut pandang kalian macam mana geng ya, dari nomor 1 sampai 10 yang mana nih yang cukup seram atau melampau ya reality show, boleh komen di kolom komentar. Oke geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Akhirnya aku baru tahu ya, ternyata ada juga geng prank reality show yang cukup teruk melampau ya, yang ada di luar sana guys ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik di awal video sampai di akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita lihat sama-sama, silakan kirim link videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Loncong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bye bye. Gila sih. Hey kawan, ini Wak Loncong. Aku perkenalkan dari seberang, ayo eratkan jalinan persahabatan.